Herkese merhaba dostlar. Ben Mustafa. Bugün Fakir'in Dark Power ismini verdiği baston tarzı elektrikli süpürgesini inceleyeceğiz. Evet, öncelikle bir paket açılımını yapalım. Daha sonra da teknik detaylarına geçelim. Hemen şuradan paketi açayım. Ürünü şöyle açıyorum. Siz de görün diye. Evet. Biraz tuhaf bir açılım oldu ama siz rahat görebilirsiniz diye bu şekilde açmak istedim. Şöyle bir önce parçalarını buraya bir çıkartalım. Öncelikle bazı aparatlar var. Onlardan başlayalım. Şöyle bir aparatımız var. Her süpürgede muhtemelen böyle bir şey vardır. Şu koltuk aralarını falan rahat temizleyebilmek için böyle bir aparatı var. Malzeme kalitesi fena değil. Sonuçta Alman markası. Fakir. Şöyle bir aparat var. Sanırım bu neyde kullanılıyor bilmiyorum ama galiba herhalde buna bağlanması için. Şöyle bir aparatımız var. Bu da galiba sert zeminleri temizlemek için. İşte marley, işte mermer ya da fayans gibi yerlerin tozunu alabilmek için yapılmış olan bir uç diyelim biz buna. Ana süpürme üçgen aparatımız var. Burada uç kısmı. Bu da malzeme kalitesi fena değil. Şöyle bir evet. Böyle de bir uç var. Şimdi şu boru kısmına gelelim. Şöyle bir boru kısmı var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir tutma aparatı var. Şurada kabloyu sarabilmek için bir mekanizma var. Şöyle bir uzunlukta. Şöyle göstereyim. Biraz da silaha benziyor açıkçası. Şöyle. Bu da malzeme kalitesi fena değil. Yani malzeme kalitesi falan çok iyi. Evet, şimdi ana gövdeye gelelim. Onu da şöyle açayım. Şunu da atalım. Garanti belgesi. Kullanım kılavuzu gibi. Kitapçıklar var şöyle. Şurada da kullanım kılavuzu var. Bunların teknik detaylarına bakacağız zaten birazdan. Fakir'in Alman malı olduğunu söylemiştik. Bu kırmızı bu arada. Şöyle daha net olacaktır. Şöyle göstereyim. Şöyle ürünü şöyle bir detaylı fiziki olarak bir tanıyalım. Daha sonra da zaten teknik detaylarına geçeceğiz. Öncelikle 3 adet üzerinde buton bulunuyor. Bu toz haznesini açabilmek için bir buton. Burada kilidi açıyorsunuz. Onları da zaten açacağız. Burada da bir ayarlanabilir düğme var. Şöyle. Buradan çekim gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Wattını ayarlayabiliyorsunuz. Daha güçlü ve daha hafif, daha düşük watt'ta çalışabilmesini ayarlayabildiğiniz bir buton var. Aynı zamanda bu butonla açıp kapatabiliyorsunuz da fiş takılıyken çeviriyorsunuz. Şöyle bir ses duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu kapandığını gösteriyor. Evet. Ürün kaç parçadan oluşuyor? Fakir'in Dark Power cihazı. Hemen şurada sizinle birlikte sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kutudan 6 parça ürün çıkıyor. Şimdi bunların teknik detaylarına bakacağız. Bir de kurulumunu yapacağız. Evet. Ortalama 4 metre uzunluğunda bir kablosu var. Ondan başlayalım teknik detaylarına. Daha sonra burada 3 adet düğme, burada da 1 adet düğme var. Bu da buradaki alüminyum kolunun geçtiği kısım. Burada bir düğmesi var. Bu düğmeyle kapatıp kilitleyebiliyorsunuz. Şimdi burada güç düğmesi var. Bunu kapatıyorsunuz ve wattına göre, yani süpürgenin çekim gücüne göre buradaki güç düğmesiyle bunu ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum, orta seviye ya da daha düşük seviyelerde bunu kullanabiliyorsunuz. 89 desibel ses seviyesi var. Biraz fazla açıkçası. Çok da ağır bir cihaz değil. Hemen toz torbalı mı, filtre kısmına gelelim. Bu çok önemli çünkü toz torba ayrı bir maliyet gerektiriyor. Çünkü belki de bir ayda bir
bir toz torbası almanız gerekiyor. Bu da ek bir maliyet. İşte bu fakir bu serisiyle bunu da ortadan kaldırmış. Hemen onu da birlikte bir bakalım. Şuradaki bir açma düğmesi var. Şuradaki açma düğmesine basıyoruz ve bunu şöyle yerinden çıkartıyoruz. Yerinden çıkarttıktan sonra şöyle bunu motor kısmı var artık gördüğünüz gibi. Bütün olay burayla alakalı, yani şu kısmıyla alakalı. Şimdi içinde temizlenebilir. Şöyle bir toz haznesi burası. Filtre kısmına geldiğimizde EPA filtre var bunda. 6 ayda bir değiştirilmesi gerektiğini söylüyor kullanım kılavuzunda. Bu EPA filtrede üzerinde şurada bir yazı var. Yazıda da diyor ki bu filtreyi yıkayabiliyormuşuz arkadaşlar. Yıkayıp tekrardan takıp kullanabiliyormuşuz bu filtreyi. Şimdi bunu ben çıkartmaya çalışıyorum. Şunu yıkayabiliyoruz. Yani bu komple, bu ikisi ayrı. Böyle bir filtre modeli var. Şu EPA filtre. Bu da onun toz bezi gibi bir şey. EPA filtrenin toz bezi. Bu filtreden toz geçiyor. Yani daha doğrusu motoru bozmasını engelleyecek çivi olabilir, civat olabilir gibi şeylerin motora ulaşmasını engelliyor. Ve bu hazne de bunu hapsediyor. Dolayısıyla toz torbasız ama 6 ayda bir EPA filtrenin değiştirilmesi öngörülüyor. Burada tozunuz birikiyor ve siz bunu bu şekilde boşaltıyorsunuz. Herhangi bir toz torba olayı yok. Zaten bunun paketinde de toz torbasız olduğunu size söylüyor. Şimdi şu kısma geldiğimizde tekrardan bunu yerine takacağım. Teknik detaylarına bakacağız. Devam edeceğiz. Bunu kapattıktan sonra şimdi bunu bir montajını yapalım. Şöyle. Bu şekilde bir borusu olduğunu söylemiştik. Şöyle göstereyim. Şuradaki düğmesini şöyle çekiyoruz ve bunu yerine oturtuyoruz. Şu anda bunun şöyle göstereyim. Montajını yaptık. Sağlam bir şekilde yerine gayet rahat bir şekilde oturdu. Hani şu borusunu çıkartıp bunu bu şekilde de hani kullanabiliyoruz. Şu kısma gelelim. Böyle üçgen en çok kullanılan ucu bu. Üçgen ucunda şu şekilde montajını yapıyoruz. Ve artık cihazımız kullanıma hazır. Bu arada rengi de çok iyi. Kırmızı red olarak geçiyor bu. Dark Power'un red modeli var. Bir rengi daha var. Cihazımız böyle. Şimdi teknik detaylarını da anlatmaya çalışayım ben. Şu şekilde dursun. Şöyle. Bu arada hemen şuradan toplam motor wattı 1590 watt bir motor gücüne sahip ki bu cihaz için, yani böyle bir cihaz için, yani bu kadar küçük bir alanda olan bir motor için gayet yüksek bir seviye diyebilirim. Bu arada enerji verimliliği A, B, C gibi enerji verimliliği vardır ya. F sınıfı bir enerji verimliliği var. 89 desibel olduğunu söylemiştik. Yıllık enerji tüketimi ise 53 watt bu cihazın yıllık enerji tüketimi. Halı temizleme performansı ise onları da bir A, B, C gibi sıralandırmışlar. Bu G serisinde, yani G serisinde bir halıdaki tozu alabiliyor. Yeterli mi? Bence biraz performans konusunda düşük gibi geldi bana. Sert zemin temizleme performansı ise A sınıfı almış. Yani bu ne demek oluyor? Ahşap, marley, mermer, fayans gibi sert zeminleri ve neredeyse A sınıfı bir temizlik söz konusu. Bu arada ıslak bir şey bununla süpüremiyorsunuz. Herhangi bir ıslak zemini bununla temizleyemiyorsunuz. Bu sadece kuru zeminler için kullanılan bir cihaz. Söyleyeyim. Tozları yeniden yayma sınıfı ise E sınıfıymış. Yani çektiği tozları içeride absorbe edip ister istemez bir hava çıkışı oluyor. O hava çıkışından da attığı toz serisi ise E sınıfı olarak değerlendirilmiş. Bu da fena değil. Çok insanı rahatsız ediyor. Onun dışında 10 yıl kullanım ömrü var bu cihazın. Teknik detaylarımız da sanırım böyle. Burada en belirgin özelliği ise yani herhangi bir toz torbasına ihtiyaç duymaması. Bu şekilde bir EPA filtreyle, bu EPA filtrede de yıkanılabiliyor, temizlenebiliyor ve internet üzerinden muhtemelen bu filtreyi de bulabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ben. Bu arada renk seçeneğini de söyleyeyim ben. Hemen ona da bir bakayım. Evet, renk seçeneği ise red, yani kırmızı, bir de violet renk seçeneği mevcut bu süpürgede. Biz violet rengini daha çok beğendik ama aldığımız yerde violet rengi olmadığı için biz kırmızı almak zorunda kaldık. Bu arada aldığımız yer İstanbul Bilişim. Linkini muhtemelen açıklama kısmında bulacaksınız. Orada 140 TL civarındaydı. Ürünün başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani çekim gücünün çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Filtresini temiz tuttuğunuz sürece, çünkü filtre çok önemli. Temiz tuttuğunuz sürece bu ürünü gayet sağlıklı kullanırsınız. Bu arada her elektronik cihazlarda olduğu gibi 2 yıl garantisi var bu ürünün. Dediğim gibi ürünün teknik detayları da böyleydi. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız yanıtlamaya çalışırım. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.